Arkanga, beyond crypto. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wtorek, 9 dzień lipca 2024 roku. Imieniny obchodzą Teodorek i Florianna. Za oknem mamy 19 stopni Celsjusza, częściowe zachmurzenie. Blok BTC 851363, cena KNG 1,71 USDT, cena cash 409 KNG. To jest kwadrans Kangą, wydanie 209. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać, skąd nas oglądacie. Cześć Łukasz. Cześć Sławku. Łukasz, jak nazywa się papierowy jeż? Papież. Bum! Brawo! Skąd wiedziałeś? Odbiło mi się w okularach? Łukasz, 7 do 200. Łaskawy Gonisz. Łukasz, co takiego się dzieje, wydarzyło teraz? Tyle krwi to już dawno się nie rozlało. Mamy bardzo rozbieżne opinie na sieci. To znaczy ci, co są byczo nastawieni, dalej są byczo nastawieni. Ci, co mówili, że to koniec Bitcoina, dalej mówią, że to koniec Bitcoina. Tutaj nie ma co owijać bawełnę. Wszyscy wieszczą, że no to już trend spadkowy od ponad miesiąca, podwójny bottom zrobiony, koniec. Po prostu tak. Koniec Bitcoina. Bo faktycznie mieliśmy bardzo silne dwa ostatnio takie spadki. Czym wywołane, to myślę później jeszcze porozmawiamy, ale faktycznie osiągamy te poziomy $53,000, ale coś kurczę poniżej zejść nie chce. I tak jakoś nie udaje się zbić tej ceny. Ja powiem tak, nie będę się bawił w analizę i odczytywanie tego, ponieważ uważam, że mamy bardzo rynek zmanipulowany i tutaj taka krótkoterminowa analiza nie zadziała, natomiast bardziej długoterminowa, a mówiąc długoterminowo mam na myśli kilka tygodni, tak. nie lat czy miesięcy, tak. Ale kilka tygodni, to zdecydowanie większość analityków mówi o tym, że będą wzrosty, choćby te sygnały, które przychodzą od górników, gdzie widać ich pewną kapitulację i wyprzedaż, co zawsze poprzedzało gigantyczne wzrosty. Mamy bardzo ciekawy spadek trudności na sieci Bitcoin. Od marca nie było tak łatwo wydobyć Bitcoina. Również to, co dzieje się na Etherze, pokazuje, że tam ta zmienność jest olbrzymia, a przecież wczoraj minął pierwszy termin taki, kiedy miały być na poważnie ETF-y w ETH listowane, ale do tego pewnie też wrócimy. Żeby były jakieś liczby, no to powiem aktualnie cena Bitcoina to jest 57 296, tak pokazuje mi w tej chwili tutaj strona, że tyle jest. Spadki, jakie zanotowaliśmy najniższe w ciągu ostatnich 24 godzin, sięgały poziomów $54,000, a poprzednio mieliśmy w okolicach 53 nawet
pojawiły się takie spadki. Rozmawialiśmy o tych spadkach podczas no comment, także odsyłam tych wszystkich, którzy chcieliby trochę więcej posłuchać, jak to wyglądało z perspektywy czwartku, o tym, co się będzie działo w sobotę. Bardzo zachęcam, ale wracając do tych cen, nie wygląda na to, żeby trend mógł być bardzo szybko przełamany, ale jeżeli faktycznie wrócimy do poziomów $60,000, to będziemy mogli mówić o przełamaniu trendu i z powrotem kierunek północ, czyli wzrosty na Bitcoinie. Jeżeli chodzi o Ether, bardzo zbliżone poziomy, cały czas wahamy się między 2900 a 3000, powiedzmy 100. Tutaj też jest mowa o tym, że przekroczenie 300, 3200 spowoduje powrót na trendy wzrostowe. No właśnie, bo zaraz przejdziemy do tej dyskusji, może właśnie nawet teraz, w tej chwili byki i niedźwiedzie mają zupełnie inne konkretne narzędzia. To nie jest tylko siła ich rozpędu, to nie jest tylko tak, że gdzieś tam coś się konsoliduje, przygotowuje i tak dalej, ale na rynku wydarzyły się i to jest to niedźwiedzie podejście, czyli spadkowe, dwa takie bardzo ważne, wielkie wydarzenia. Zastanawiam się, czy ty właśnie też o nich myślałeś. Chodzi mi o gigantyczną wyprzedaż Niemiec. Tak. I to kwoty bardzo, bardzo duże, co wzbudziło protesty niektórych polityków niemieckich. No i z drugiej strony Mt. Gox zaczyna, no właściwie ta historia, właśnie pytanie, kiedy ona się skończy, zaczyna wypłacać właśnie kasę, która należała się tym, którzy stracili te środki w 2013-2014 roku, ja już nie pamiętam, no ale to minęło około 10 lat. No i jakby to założenie, że ludzie nie będą tak naprawdę korzystać z tego wszystkiego, to znaczy nie będą się cashować. Myślę, że to jest założenie błędne, ale też będą pozytywne sygnały. O nich też będę chciał zaraz tam porozmawiać, tylko powiedz, czy coś jeszcze obok tych dwóch wydarzeń, typowo niedźwiedzich, bardzo silnych, coś jeszcze się tobie jawi na horyzoncie? No, przede wszystkim dwa nowe ETF-y, czyli ETF związany z Ethereum. To jest bycze. To nie do końca, bo niektórzy mówią o tym, że na początku możemy spodziewać się silnych wyprzedaży z Grayscale'a i to może spowodować spadek ceny, a druga to pojawiające się doniesienia o kolejnych ETF-ach, które one co do zasady są bycze, ale wprowadzają bardzo dużą niepewność i zamieszanie. A jednak pamiętajmy, że taka niepewność, zamieszanie to jest coś, co sprzyja dużej zmienności rynku, więc może być odbierane również jako coś niedźwiedziego i może powodować na pewno chwilowe spadki, ale na pewno rząd Niemiec, gdzie o jakiej skali mówimy? Rząd Niemiec zabrał ludziom, którzy kradli, czy robili coś złego, zabrał 50,000 bitcoinów. No, w poprzednim tygodniu wyprzedaż w przeliczeniu na dolary to było 172 miliony dolarów. Tak, no, łącznie sprzedali już ponad połowę. Tak. I dążą do tego, żeby sprzedać wszystko, prawdopodobnie nawet w tym tygodniu to zostanie zakończone. Co ciekawe, ja widziałem wypowiedź jednego z jakichś urzędników niemieckich, niestety nie wiem dokładnie, nie pamiętam jakie stanowisko zajmował, ale on mówił, w swojej wypowiedzi, no po co trzymać bitcoina przez rząd, skoro za bitcoinem nic nie stoi i on ma wartość zero. Rozumiem. Ja widziałem z kolei wypowiedź jakiejś polityczki niemieckiej, która mówi, że to jest po prostu skandal, że Niemcy pozbywają się tak ważnego waloru, który mógłby stanowić zabezpieczenie jakichś rezerw w banku centralnym. 50,000 bitcoinów to już nie w kij dmuchał. Czekaj, a może oni się boją Miki? Wtedy musieli zweryfikować swój portfel. Tak, że tutaj regulacje. No tak, to jest właśnie to takie bardzo, bardzo mocne uderzenie. A jak wygląda sytuacja w ETF-ach bitcoinowych? To znaczy wpływy... No to jest bardzo ciekawe, ponieważ mieliśmy faktycznie bardzo duże, zaraz pokażę tą planszę, czy to podsumowanie, wyszukuję odpowiedniego ekranu, już mam. Otóż te spadki, mieliśmy duże spadki, czy długie spadki, nie na jakieś wielkie wartości. Potem mieliśmy takie powstrzymanie. Czy ty pokazujesz coś, Łukasz? Tak, właśnie w tym momencie pokazuję. I
takie wzrosty czy stabilizacja, bo tam wpływy na poziomie 30 milionów, 20 milionów, 10 milionów dolarów, no i potem jakaś znowu drobny spadek, 13, 20, ale 2 ostatnie dni, czyli 5 lipca i 8, przypominam, że 4 lipca był świętem i dniem wolnym w Stanach, dlatego nie było notowań, ale mamy całkiem niezłe wzrosty. 5 lipca 143 miliony i 8 lipca 300 milionów, czyli całkiem solidne wzrosty. No i wydaje się, że te spadki cenowe, spadki ceny Bitcoina, które obserwujemy, są dobrą okazją do tego, żeby dokupić trochę Bitcoinów. Zresztą to jest chyba główna narracja, która się pojawia wśród bardzo wielu analityków. No, mówią, perspektywa krótkoterminowa jest taka, że widzimy jakieś spadki, natomiast jeżeli jesteśmy przekonani, że ta cena Bitcoina osiągnie 150, 200 czy 300 tysięcy dolarów, no to jeżeli coś spada do 55, to chyba warto kupić. Tym bardziej, że wygląda na to, że te niedźwiedzie bomby, te demony, których się baliśmy od bardzo, bardzo dawno, na przykład Mt. Gox, one powoli zaczynają się wyczerpywać. To znaczy one jeszcze nadejdą, no bo przecież te uderzenie, ta siła podażowa, ona wystąpi, ale co potem? Co takiego może się wydarzyć? To jest też bardzo silny argument prowzrostowy, bo popatrzmy, 150 tysięcy bitcoinów, tak zaokrąglając, to jest Mt. Gox, i możemy mówić, jejku, tragedia, rynek upadnie, będą silne spadki, koniec Bitcoina. I myślę, że pod to mogło być robiona ta wyprzedaż niemiecka, czyli żeby zobaczyć, co się stanie, gdy 1/3 tej kwoty, czyli 50 tysięcy bitcoinów, zostanie zrzucone na rynek. No i proszę, nic wielkiego się nie dzieje, to znaczy owszem, jakaś chwilowa korekta następuje, ale nie udaje się wywołać jakiejś globalnej paniki, jakiegoś globalnego takiego trendu bardzo silnego spadkowego. Przypominam, podczas wszystkich bullrunów, i to mówimy o tym wielokrotnie, zawsze mamy krótkoterminowe korekty i to na całkiem wysokich poziomach, czyli mówimy powyżej 25%. Tak? Czyli cena potrafiła w czasie hossy załamywać się na chwilę nawet o 25%, po czym błyskawicznie wracała z powrotem na trend wzrostowy i pięła się jeszcze wyżej. Podczas ostatnich takich hoss, to takich korekt było kilka, chyba 6 czy 7. No, można powiedzieć, że to jest standard. To, co teraz jest próbowane, czy co ktoś próbuje robić, to jest teoria spiskowa, albo co po prostu się dzieje, no to mamy jakąś krótkotrwałe zaburzenie i no tak naprawdę... No, dla tych, którzy są na rynku dłużej, dla tych, którzy są dłużej niż cały jeden cykl, to w gruncie rzeczy nie powinno wzbudzać żadnych emocji, wyłącznie pozytywne. Tak. To takie emocje. No to pamiętam, to była moja reakcja, że myślę sobie, który skupuje w modelu DCA, że właśnie w tej chwili ktoś mi zrobił prezent, no bo sobie dokupię różnych krypto trochę więcej, no ale wiadomo, że jeżeli ktoś jest na rynku na przykład od stycznia, myślę teraz o tych ludziach, którzy w ETF-ie amerykańskim trzymają swoją kasę, no to wyjaśnia tą częściową wyprzedaż, te kilka dni pod rząd, które mieliśmy, kiedy ten zrzut nastąpił i to też miało wpływ na spadek ceny Bitcoina i w ogóle kapitalizacji rynku. Dobra, no to chciałbym, żebyśmy teraz pogadali, Łukasz, o nadziejach, ale najpierw przeczytam kilka ciekawych komentarzy. Marcin Kmiec pyta, hej, czy na Kandze, jak będę kupował za fiaty krypto, też będziecie chcieli jakieś pity lub wyciągi z banku jak na Zondzie. No więc Marcin, będziemy się pytali o to, skąd masz pieniądze, nie dlatego, że uważamy, że tak trzeba pytać, uważam, że to jest niehonorowe, ale gwałtem jesteśmy do tego przymuszeni, natomiast my bardzo mocno tutaj pomagamy w tym temacie, a jeżeli stwierdzisz, że nie chcesz nam tych dokumentów udostępnić, to ci po prostu odsyłamy twoje pieniądze. Podkreślę tylko taką rzecz, że na Kandze jako giełdzie mamy zawsze handel krypto, a naszą firmą, która pozwala na wejście na rynek krypto, to jest GoCash, który dostarcza możliwość, taką usługę, że możesz kupić za fiaty, czyli za złotówki, za euro, za dolary, odpowiednie stablecoiny i wchodzić z tym na rynek na Kangę. Tak jest. No i faktycznie jak korzystasz z GoCasha, to mogą się zapytać o to, skąd masz środki. Jeszcze raz zaznaczam,
to nie jest nasze życzenie, tylko kogoś innego, ale jesteśmy tutaj bardzo pomocni, raczej wszyscy są zadowoleni. Proste Krypto zadał pytanie, czy wypłaciliście już 1,6 miliona KNG z POS-a? Jeśli tak, to czy możecie pokazać jakiegoś screena z takiej operacji? I tutaj odpowiedź jest taka, że jeszcze nie wypłaciliśmy, ale to tylko dlatego, że pojawiła się wątpliwość i pewien ferment, który jedna rzecz. Ferment nie jest zawsze złym słowem. Ferment to oznacza po prostu wzburzenie, niepokój, spotkanie najróżniejszych wektorów intelektualnych, które kolidują ze sobą. Więc pojawił się ferment na Telegramie. Czy to jest fair, że my jako Kanga wypłacimy te środki, nie tracąc autobonusu? Tak, no i dyskusja w zespole była, zastanawialiśmy się, co możemy zrobić i stwierdziliśmy, to w takim razie chyba musimy wyjść naprzeciw tym wszystkim, którzy tutaj czują się niepewnie i zadamy takie pytanie. Na Telegramie? Tak. Na Telegramie będzie wkrótce taka ankieta, na której po prostu zapytamy Was, czy mamy wypłacić 1,6 miliona z naszego POS-a, nie tracąc autobonusu. Będziecie mogli odpowiedzieć, czy chcecie, żebyśmy to zrobili, czy nie chcecie, żebyśmy to zrobili, bo nie zgadzacie się na to, żeby była możliwa wypłata bez utraty autobonusu. Czekamy na Wasze głosy, czekamy na Wasze odpowiedzi. To jest naprawdę dla nas bardzo ważne, żebyście dali nam znać, co o tym myślicie, a my myślę, że możemy jasno powiedzieć, dostosujemy się do Waszej decyzji. Czekamy na Wasze głosy, wejdźcie na Telegram, wejdźcie na nasze social media, tam się pojawi więcej komunikatów, jak brać udział w ankiecie, co trzeba zrobić i co oznacza odpowiedź tak i co oznacza odpowiedź nie. Tutaj Dolp dobrze zauważył, że to będzie referendum, może wymyślimy jeszcze dwa jakieś inne pytania dodatkowe w stylu, czy uważasz, że trzeba obniżyć podatki, albo czy powinien być podatek od krypto. Możemy też powiedzieć, czy jesteś przeciwko grypie. No właśnie, referenda. Czasami tak. Są takie, tak. No dobra, Łukasz, dlaczego w takim razie ten Bitcoin w pewnym momencie według Ciebie, ja też tak myślę, wystrzeli? To znaczy, jakie argumenty fundamentalne mają w tej chwili byki? Fundamentalny, najistotniejszy i najważniejszy jest jeden. Mamy zmniejszoną podaż, a popyt cały czas rośnie. I to nie da się tego tutaj zakłamać. Popyt może być chwilowo zaspokajany jakimiś gwałtownymi wyprzedażami, ale pamiętajmy, że mówimy w tej chwili o wyprzedażach, które mają miejsce. One nie są czymś powtarzalnym. To znaczy rząd niemiecki zdobył te bitcoiny bardzo dawno temu w takiej ilości. Jakby teraz była powtórzona akcja, to tych bitcoinów tam byłoby wielokrotnie mniej. Myślę, że o 2 rzędy wielkości byłoby mniej, tak. Ale ponieważ on to zrobił 10 lat temu, czy tam 5, nie pamiętam dokładnie, ale dawno temu, gdy cena bitcoina była niższa, to tych bitcoinów tam było tyle. Czyli mamy na przykład taki rząd niemiecki, który miał 50 tysięcy bitcoinów, czy ducha, który już umiera na suchoty, czyli Mt. Gox, o którym mówi się od 10 lat i straszy się od 10 lat. Już można powiedzieć, że 2 hossy były naznaczone tym... W cieniu. Tak, w cieniu tej góry, tego Mt. Goxa. Mówią, będzie koniec, bo Mt. Gox zacznie wypłacać i cena spadnie do zera i w ogóle takie straszne rzeczy. No i raz robiono, drugi raz robiono. Teraz robią po raz 3, ale teraz już robią wyprzedaż. Jeżeli oni to oddadzą, to rynek to wchłonie. Może to potrwa tydzień, 2, może 4. Tak, zanim rynek wchłonie taką ilość bitcoinów i wtedy koniec, cisza. No i wtedy zbliżają się wybory w Stanach Zjednoczonych, czyli mamy mniej więcej listopad, początek, to jest pierwszy albo drugi wtorek listopada, tak chyba mówi właśnie ustawa ta wyborcza, wtedy są wybory. Tak. No i zobacz, jaki tweet pojawił się ostatnio na kanale Donalda Trumpa. A też musisz kliknąć, żeby się pokazało? O, już jest. Jest. No i muszę powiedzieć, że moje najśmielsze oczekiwania zostały przekroczone. No szybko przetłumaczmy to, że głosuj na Trumpa, pisze sam Donald Trump. Bitcoin jest naszą ostatnią nadzieją w walce z CBDC. Wow, jak można nienawiść czy niechęć Bidena do Bitcoina tylko wspiera Chiny, Rosję i radykalnych komunistów.
Prosto w twarz, nie owija w bawełnę. Tak? Tak, no i tak dalej, no nie, że jakby Bitcoin musi wrócić pod strzechy amerykańskiej gospodarki i to jest tweet Trumpa, ale on jest retweetowany oczywiście przez innych wielkich polityków i uwaga, i tutaj też szybko zmienię, tylko żeby pokazać dowód, proszę zobaczcie, że Forbes przedstawia, czy tam podsumowuje strategię Trumpa, mówiąc o tym, że Trump deklaruje i on faktycznie to deklaruje. Wiadomo, że pewnie może kłamać, albo pewnie kłamie, natomiast już sam fakt, że wychodzi to z jego ust, no nie, to oznacza, że piekło trochę zamarzło. On mówi, rezerwy Stanów Zjednoczonych nie tylko w złocie, w Bitcoinie, które tak naprawdę stanowi bardzo ciekawe rozwiązanie i jest silną konkurencją dla złota. I uważam, że już sam głos polityka, który prawdopodobnie będzie stał na czele największej światowej gospodarki, właśnie w tym kontekście, tak wypowiedziane, jest gigantycznym byczym sygnałem. No ja zgadzam się, uważam, że tutaj mamy bardzo dużo potwierdzeń tego, że Trump jest pro krypto i pro bitcoinowy. Czy będzie to realizował, to nie wiemy, natomiast na pewno i to jakby nie tylko kryptowalutowcy to mówią, ale również tacy tradycyjni analitycy mówią wprost, to czy na przykład będą zatwierdzone ETF-y Solany, to jest środek marca, mniej więcej mija pierwszy deadline dla ETF-ów Solany, to są wnioski złożone przez Vaneka i 21 Shares. Będzie środek marca 25, okay. 25 roku. No i to, czy one zostaną odrzucone, czy będą przyjęte, albo jeżeli wygra Biden, na pewno zostaną odrzucone. Jeżeli wygra Trump, nie wiadomo, co będzie. Biden musiałby wygrać i przeżyć do tego czasu. Ja muszę powiedzieć, że tutaj pojawia się bardzo tutaj wiele... mamy pewne wyzwania geriatryczne w tym zakresie, ale... Muszę powiedzieć, to wrócimy do tego tematu, o którym mówiliśmy tydzień temu. Jak oglądałem tą debatę, a oglądałem ją bez komentarza, to znaczy po prostu nagranie z debaty z pewnym przesunięciem czasowym, to na początku po prostu nie ukrywam, śmiałem się i byłem rozbawiony, ale chyba w 12 czy 13 minucie stwierdziłem, że jednak jest mi przykro, bo to, co tam się działo, to było smutne. Ktoś robi wielką krzywdę, ja nawet zacząłem zgłębiać temat, próbując znaleźć materiały, jakie są uzasadnienia tego, że Biden coraz pytany w tej chwili po tej debacie wielokrotnie o to, co myśli o tym, on mówi: nie ustąpię, będę startował, wygram z Trumpem, tylko ja mogę wygrać z Trumpem, jestem najlepszy, nigdy nie czułem się lepiej. Prawie że cytuję jego słowa. Natomiast fakty są takie, że jest wręcz przeciwnie. Jest kilka wywiadów z nim, które pokazują takie grecko brzmiące nazwisko, na przykład wywiad był przeprowadzany, nie pamiętam w tej chwili, jak dziennikarz się nazywa, ale on pro-Bidenowy bardzo, czyli można powiedzieć w maksymalnym komforcie przeprowadzany wywiad, taki wywiad 1 na 1, no ile trwa wywiad, taki 1 na 1 wywiad rzeka z kimś, kto chce pokazać, że jest silny, sprawny fizycznie i mentalnie, a na pewno już mentalnie. Ile powinien trwać taki wywiad? No, znaczy jeżeli mówisz o wywiadzie rzece, te, które ja oglądam, to potrafią trwać 2-2,5 godziny nawet. No, czyli powiedzmy 45 minut, godzina, tak? To tyle. To nie rzeka, no ale dobra. Taki, no nie rzeka, ale taki wywiad typowy w telewizji, coś takiego. Tutaj mówimy o 20 minutach. 20 minut tyle trwał ten wywiad i nawet w czasie tego wywiadu no nie było idealnie. Nie chcę tutaj kopać leżącego, ale po prostu nie było tak, jak być powinno. Kilka pytań było totalnie niezrozumiałych i nie właśnie, jakby na pytanie o to, jak to było w Misiu, czy w jakimś filmie, która była pokazana. No. Tak, była pokazana jakiś konkurs w telewizji. I to było chyba Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz. Tak. No to jeżeli ktoś chce, to niech poszuka sobie ciekawej sceny na
teleturnieju w telewizji, jak wyglądało, miałem wrażenie, że tak właśnie jest. Czyli Biden udzielił odpowiedzi na pytanie, które dopiero zostanie zadane. Brzmiało to bardzo, bardzo dziwnie, ale faktycznie pojawiają się, i to jest ciekawe, bo zaczynają się pojawiać coraz częściej głosy mówiące o tym, że szanse na to, że Biden nie wystartuje z przyczyn fizycznych, rosną bardzo mocno. Nie wiem, czy wiesz, niedawno, to znaczy w ciągu ostatnich chyba 3 lat czy 4 lat zostały odtajnione dokumenty, w których ja zawsze mylę CIA i FBI, To jest CIA, no. oficjalnie przyznało się do tego, że to oni zamordowali JFK. I to odbyło się w ogóle bez echa. Ja a to Łukasz, musimy pokazać jakieś źródło, bo to jest... pokazać źródło, tak. Słuchajcie, to zróbmy tak. Znajdźcie źródła i przy okazji kto wylądował na Księżycu. Czy był lot na Księżycu, czy nie? No jak oglądasz Flying to the Moon, ten film taki, który pokazuje, że to wszystko było fejkiem, Take Me to the Moon, taki jest tytuł filmu, no to można uwierzyć, że tak faktycznie nie było, ale wracając. Oni się przyznali, że to przynajmniej takie 3 wypowiedzi widziałem. Tak. Nie weryfikowałem, dajcie mi znać, czy tak było. Jeżeli faktycznie tak może być, no to szanse Bidena tutaj mocno maleją. Natomiast faktem jest, że Kamala Harris, która jest na liście, na short liście zastępców Bidena, no nie ma dobrej passy. Nie ma dobrej passy, jest bardzo negatywnie postrzegana przez Amerykanów. Co ważne, przez demokratycznych, czyli przez ludzi, którzy głosują na Partię Demokratyczną. 2 kolejne nazwiska to jest oczywiście Hillary Clinton, która raz z Trumpem już przegrała, i mamy 3. kandydatkę, która pojawiła się oficjalnie już na kilku rankingach. I teraz powinny być takie werble. Żona Obamy. Tak, Michelle Obama. Michelle Obamy. Mówię werble, ponieważ mówiłem o tym ponad pół roku temu, gdy jeszcze tak mocno to nie było popularne. I zobaczymy. No jestem bardzo ciekawy. Taka podmianka w ostatniej chwili jest naprawdę na bardzo dużą korzyść dla kandydatów demokratów, szczególnie gdyby, i teraz to zabrzmi, ale nie żebym to popierał, gdyby faktycznie zdarzyło się coś kandydatowi demokratów, to coś, co uniemożliwiłoby mu startowanie, tutaj spektrum jest całkiem szerokie, ale to na takim czystym odruchu współczucia i sympatii można zbudować duże poparcie. Tak może być. No, wcale nie odtrąbiałbym takiego sukcesu Trumpa. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że im bardziej Trump rośnie w sondażach, a rośnie po prostu w tej chwili radykalnie, tym bardziej zaczynam się martwić, że coś się wydarzy takiego, co spowoduje, że... Właśnie zdradziłeś swoją preferencję. Znaczy, ja jestem w tej chwili bardziej pro-Trumpowy, ponieważ chcę, żeby krypto było... No tak, z perspektywy krypto tylko i wyłącznie mówię o krypto, bo o żadnych innych rzeczach nie chcę w tej chwili rozmawiać. Nie jest tak, że ja uważam, że Trump jest aniołem i po prostu zbawicielem świata w żadnym wypadku. Tak? To jasne. Wręcz wiele jego poglądów mi się szalenie nie podoba, ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, bo Trump jest prezydentem nie Polski, nie moim, ani twoim, tylko jest prezydentem Stanów Zjednoczonych i ale jego zadaniem jest robienie dobrze Amerykanom, a nie Polakom, Ukraińcom, Niemcom i tak dalej. Nie? Zgadza się. Przeczytam parę komentarzy. Luki Skar zwrócił mi uwagę, że mam czytać wydanie 209, a nie 209. Dziękuję. Duże liczebniki faktycznie stanowią wyzwanie. Co będzie, jak będzie 1000 któreś? To już będą problemy. Dobra, no i pojawiają się pytania o to, gdzie będą wydarzenia pod koniec lipca. No bo właśnie Kanga otwiera nową tradycję, Kanga on Tour, tak to się nazywa. Chcemy odwiedzić kilka polskich miast i zorganizować meetupy. Pierwszy ważny komunikat jest taki, że wejście na te meetupy będzie zupełnie za darmo. I będzie darmowe jedzenie i darmowe picie. Bum, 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 bum. To jest jakby pierwsza sprawa. Druga rzecz jest taka, że będziemy tam. Za każdym razem będziemy o czymś ciekawym opowiadać. Mamy kilka fajnych pomysłów. Trzecia rzecz, dedykujemy te spotkania zarówno dla zupełnie początkujących,
tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z kryptowalutą, jak również do starych wyjadaczy. Także dla każdego z tych dwóch frakcji znajdzie się na pewno coś ciekawego. Dalej eksperymentujemy z pewnym konkursem, będą konkursy kostki Rubika, chcemy zrobić turniej, speedcubing. Niektórzy z nas lubią układać kostkę Rubika, zobaczymy, co z tego wyjdzie, także speedcuberzy, nawet jeżeli się nie interesujecie krypto, ale wy pewnie tego nie oglądacie, ale może ktoś kogoś zna, kto się interesuje kostką Rubika, zapraszamy, bo to będzie konkurs z nagrodami. No i teraz czytam miejscowości. Uwaga, 22 dzień lipca Białystok, później 23 dzień lipca Lublin, 24 Kraków, 25 Wrocław, 26 Poznań, 27 Warszawa i 28 crème de la crème. Gdańsk. Także zapraszamy, jeszcze pewnie pod koniec puścimy film z podsumowaniem i będziemy o tym przypominać. Zapraszamy, przyjedźcie przybić nam piątkę. A teraz, Łukasz, wrzucam drugi argument za tym, że jednak Bitcoin będzie świętował swoje szczyty. FTX. FTX zaczyna wypłacać kasę też, w sensie jest taki zamiar. Co prawda wypłaci w ujęciu dolarowym to, ile stracili inwestorzy w 2022 roku. To znaczy, jeżeli ktoś stracił wtedy, nie wiem, $1 000 000, to tyle, zgodnie z deklaracjami, które widziałem, ma otrzymać z powrotem. Mimo że ten 1 milion w tej chwili warty byłby 10. No, tak, ale ci, co zainwestowali w Getback, nie mają takiej opcji. Także nie ma co narzekać. Darowanemu koniowi w zęby się nie patrzy, zwłaszcza w takiej sytuacji, w której w tej chwili jesteśmy. No i niektórzy twierdzą, ja też się nad tym zastanawiam, czy to nie będzie tak, że jednak to nie jest tak, że ci ludzie, którzy wtedy stracili kasę, być może obrazili się na krypto, ale jak teraz nagle te pieniądze im wrócą i pewnie słyszą, że w tej chwili jest moment wyprzedaży, że część z nich po prostu wygeneruje bardzo silny sygnał popytowy. No tak, może nawet niektórzy szybko wezmą na przykład pożyczki pod zastaw krypto, żeby dokupić i powiedzą, że będą mieli niedługo zastrzyk jakiejś gotówki. To jest całkiem dobry pomysł. Ja jestem osobiście przekonany, że Bitcoin nie ma innego kierunku niż północ. Tutaj nie ma szans na to, żebyśmy spadli na przykład, nie wiem, do poziomu $20 000, albo żebyśmy zatrzymali się na poziomie $40 000 i już z niego nigdy nie wyszli. Natomiast te sygnały, o których ty mówisz, to są krótkoterminowe sygnały popytowe, które będą występowały oczywiście, ale tak fundamentalnie patrząc, to naprawdę nawet one nie mają znaczenia. W ujęciu makro wszyscy wierzymy w to. Tak. To jest nasza wiara, oczywiście nie porada inwestycyjna, że Bitcoin będzie piął się do góry. Ja powiem teraz jedną rzecz, co do której nie jestem przekonany. Myślę tak samo jak ty, ale gdyby się to wydarzyło, to bym nie powiedział, że jestem jakoś zaskoczony. Nawet gdyby się okazało, że Bitcoin spada poniżej 30 000. Gdyby, nie wiem, po prostu nagle coś tam, to i tak to nie ma znaczenia, no bo on będzie próbował wrócić za wszelką cenę na swój tor i wraca. Plan B też jest tutaj, czytałem ostatnio jego tweety czy wypowiedzi, jest tutaj również optymistą. A podaje te przykłady właśnie Trumpa i podaje na przykład FTX-a, żeby po prostu zrównoważyć te nie bycze, tylko niedźwiedzie wydarzenia, które miały miejsca i też, żeby dać argumenty dla nas wszystkich, którzy być może mamy jakieś wątpliwości, ja nie mam, że to w tym roku, chociaż pamiętam, że jak rozmawialiśmy na jakimś no comments, to ty zgłaszałeś takie przekonanie, że na pewno w tym roku przekroczymy 100 000. Ja tego jeszcze nie wiem, ale wierzę, że do końca do października przyszłego roku to na pewno nastąpi, być może nawet i 200 albo i 300. No ja jestem przekonany, że będziemy widzieli takie wzrosty. Pamiętajmy o tym, że Bitcoin lubi, jak są wzrosty, mieć gwałtowne wzrosty, czyli kilka dni pod rząd bardzo intensywnie rosnąć, żeby się na chwilkę zatrzymać i znowu rosnąć. Tak było podczas poprzednich HOS. I tutaj też się nam coś takiego szykuje, także no ja czuję się cały czas jeszcze spokojnie i jestem przekonany, że $100 000 zobaczymy w tym roku. Tak, to nie widzę tutaj. To by było coś.
To by było coś, to by było naprawdę coś, no bo nawet już nie chodzi o samego Bitcoina, tylko chodzi o to, co się dzieje na innych krypto. Sławku, ja pamiętam jeden z jakichś meetupów, on był w Gdańsku w 2017 roku albo 2016, gdy to był chyba jeden z swoich pierwszych takich meetupów, na których byłeś, tak mi się wydaje, i Bitcoin kosztował wtedy powiedzmy $10,000 i mowa była o tym, że będzie kosztował $20,000. Tak. Wszyscy mówili, no gdzie tam 100,000 złotych nie będzie nigdy kosztował. I jeden z uczestników powiedział, panowie, za parę lat będziecie żałowali, że nie kupiliście za $20,000 Bitcoina. I teraz jak myślimy o poziomie 100,000 czy $200,000, to też się nam wydaje bardzo odległe. Nie wydaje mi się to odległe, Łukasz, nie o to mi chodzi. Nie? Mi chodzi tylko o ten rok. Tylko ten rok. Tak, nie. To, że my przekroczymy jakieś poziomy w ramach tego cyklu, bardzo, bardzo mocno w to wierzę. Naprawdę bardzo mocno w to wierzę. Zastanawiam się tylko nad tym rokiem, bo dzieją się te rzeczy. No spadają bomby w postaci właśnie Mt. Goxa, w postaci tego, co robią Niemcy i tak dalej, ale tak sobie myślę, super, bo gdyby to było jeszcze tak, że Niemcy sprzedają teraz, a za pół roku Mt. Gox, to by było gorzej. Bo no właśnie też myślę, że to byłoby gorzej. To lepiej, tak. Bo te spadki nie biorą się tylko z tego, że tam następuje wyprzedaż, tylko że rynek podąża za tymi sygnałami i też pozbywa się swoich krypto. 5 dzień lipca, widziałem taką statystykę, patrząc na dane on-chain, był drugim co do wielkości dniem, w negatywnym tego słowa znaczeniu, kiedy doszło do zamknięcia takiej ilości pozycji bitcoinowych wolumenowo. Pierwsze miejsce to był 2022 rok, wtedy kiedy ogłoszono upadek FTX-a, a teraz coś takiego. No więc nie mam wątpliwości, śledzę też inne krypto, śledzę Ethereum, śledzę Tona. Okay. Myślę sobie, że to może być też czarny koń. No ale dobra. To ja mam jeden temat, bo ostatnio... To czekaj, bo tu już chcę zmienić temat, bo jeszcze chciałem dać ostatni argument z Bitcoinem. Ostatni argument jest taki, że stopy procentowe w Stanach jednak myślę, że będą ostatecznie obniżane. Te dane z amerykańskiej gospodarki, one czasami są negatywne, ale zmierza to w pozytywną stronę. Natomiast patrzę na to, co robią europejskie banki centralne i one obniżają. Wyjątkiem oczywiście jest tutaj polski bank centralny. Widziałeś daną inflacji, że jednak nie jest tak dobrze. Prognozy są takie, że jednak inflacja w Polsce będzie wznosiła się do góry, ale generalnie nastroje są takie, żeby stopy procentowe obniżać, a to zawsze jest bycze dla krypto. I zamykamy ten wątek, przechodzimy do kolejnego tematu. Tak. Podsumowując, Bitcoin ciągle królem, mamy może chwilową wyprzedaż i cieszymy się z przeceny, ale wierzymy, że i jesteśmy o tym głęboko przekonani, że będziemy mieli duże wzrosty i to takie jest nasze patrzenie. Tutaj Remek napisał AI chyba nie CIA, ale to w nawiązaniu do tego, o czym mówiłem, i ktoś jeszcze napisał o smugach chemicznych, że były to a propos teorii spiskowych. Ja tylko przypomnę o jednej teorii spiskowej, o której jestem w 100% przekonany, że okazała się prawdą. Otóż w latach 50. bodajże pojawiła się taka teoria spiskowa, że rząd amerykański rozpyla jakieś dziwne rzeczy nad miastami i uwaga, okazało się to prawdą. Zostało to ujawnione na początku tego wieku, że faktycznie były takie akcje przeprowadzane i tutaj nie było żadnego... No i dodawali do wody. Tak, a druga teoria spiskowa, która również została potwierdzona, że dodawano do wody radioaktywne elementy, bodajże tam tych teorii było tyle, ale faktycznie były przeprowadzane takie eksperymenty i proszę, możemy się trochę pośmiać, ale no, z drugiej strony oczywiście myślę, że 99% tych teorii spiskowych to jest po prostu wyssanych z palca. Wracajmy do poważnego tematu bezpieczeństwa. Krypto rośnie, albo w ogóle zwiększa się zainteresowanie, pojawia się coraz więcej osób na rynku krypto po raz pierwszy i oto znowu jesteśmy świadkami wielkiego nasilonego ataku skamerskiego. Atak skamerski na użytkowników Coinbase'a. Raporty donoszą o tym, że bardzo wiele osób zostało zaatakowanych i tu nie chodzi o to, że ja teraz krytykuję Coinbase'a, bo to może dotknąć
każdą giełdę, bo to jest niezależne od zabezpieczeń giełdy. To w ogóle nie ma nic wspólnego z zabezpieczeniami giełdy, tylko to ma coś wspólnego z nami jako użytkownikami giełdy. Dzwonią ludzie, przedstawiają się, że są z Coinbase'a, z supportu i proszą o dokonanie resetu hasła. Potwierdzają adres e-mail, na adres e-mail dostajemy maila z linkiem do resetu hasła, resetujemy hasło i logujemy się na Coinbase'a, na którym w pewnym momencie po prostu nie ma środków. Tak to wygląda. Ja czytałem o kilkunastu czy kilkudziesięciu nawet ofiarach, którym skradziono ponad $100,000 każdej, więc mówimy tutaj o niebagatelnych kwotach. Największa była prawie $2 miliony. Także to jest coś, co... Łukasz, mogę się do czegoś przyznać. No. Wiesz, że teraz byłem tydzień na wyjeździe i zostałem oskamowany. O mamo, nie opowiadałeś. No, pamiętam, że jak sobie zdałem z tego sprawę, te 1000 euro. Jak zdałem sobie z tego sprawę... Ale na krypto? Nie. Okay. Natomiast jak zdałem sobie z tego sprawę na lotnisku, już tam, gdzie doleciałem, to wystąpiły dwa skrajnie różne uczucia w jednym momencie. Wściekłość i śmiech. Chciałem wynająć samochód i okazuje się, że jest taki serwis, który jest popularny, gdzie możesz wynajmować samochody od po prostu innych ludzi. Mhm. I znalazłem sobie tam kilka ofert i pomyślałem sobie, przetestuję. A już wiem dlaczego, jaka była moja motywacja, bo chciałem oczywiście pójść do wypożyczalni samochodów, ale okazało się, że ostatnio zamknąłem kartę kredytową, a żeby wypożyczalni samochodów wziąć auto, musi dać kartę kredytową, nie debetową, bo oni chcą się zabezpieczyć. Później się okazało, że nie tam, gdzie byłem. To w ogóle. No ale są takie firmy, które łączą cię z innymi właścicielami aut. Znalazłem takie auto, wymieniłem się z gościem kontaktami, wszystko ok. No i nagle się okazało, że pisali do mnie oszuści, którzy jak dostałem maila z tego serwisu, żebym wpłacił kasę tu i tu, to było do oszustów. Łudząco podobne adresy. Muszę powiedzieć, najgorsza rzecz, bo ja w momencie, kiedy zacząłem podejrzewać, co się dzieje, zacząłem się zastanawiać, ale jak to możliwe? No i faktycznie przypomniałem sobie, że w pewnym momencie gdzieś tam przekazałem swój adres mailowy temu, który chciał mi wynająć to auto. No więc tak to wyglądało. Wstyd mi z tego powodu i nawet powiedziałem mojej żonie, moim dzieciom, że będę o tym mówił publicznie, żeby było mi jeszcze bardziej wstyd. Natomiast powiem, co się wydarzyło. Zareklamowałem przelewy. Bo to były przelewy w euro i wróciły. Ale już się dowiedziałem o tym po urlopie. To znaczy mój urlop zaczął się w taki... No już później z tym machnąłem ręką, no to już mówiłem, kurde, no to mogło być gorzej. No to już jest lekcja na całe życie, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nigdy nie bądź przekonany, że się nie dasz oskamować. Oczywiście. Tak i jeszcze raz zaznaczę, jak się dowiedziałem, co sam sobie zrobiłem, to się śmiałem z tego, nawet powiem, Boże, jaki jestem głupi. Napisałem tylko temu oszustowi, że życzę mu wszystkiego najgorszego. No i tyle. No. Ale kasa wróciła. Napisałem do swojego banku, więc podejrzewam, że tam, gdzie puściłem przelew docelowy, tam już musiało więcej kasy wpłynąć. Nie wiem, co się wydarzyło, pieniądze wróciły. Okej, no to udało się, to dobrze. Pamiętajmy, że możemy próbować reklamować takie rzeczy, ale w krypto niestety to zwykle nie zadziała. I to jest i minus, i plus, tak. Bo jak wysyłamy krypto, to nikt nie może nam zabronić tego, ale z drugiej strony tak. Faktycznie, jeśli wyślemy źle, to możemy stracić. Podkreślam, każdy z Was, który używa jakiejkolwiek giełdy, i to nie tylko giełdy Kanga, chociaż mam nadzieję, że większość z Was właśnie Kangi używa, nie dawajcie się nabrać na to, że dzwoni Sławek, dzwonię ja, nie dawajcie się nabrać na to, że piszemy do Was w jakiejś ważnej sprawie. My co do zasady nie odzywamy się pierwsi, nie piszemy, nawet jeżeli ktoś do Was napisze i poda się, że jest z supportu Kangi, to potwierdźcie to tym, że wyślicie nowego maila do supportu Kangi i nie odpowiadajcie na tego, którego dostaliście, tylko po prostu napiszcie ręcznie, podając adres do supportu i załączcie mail, który dostaliście tak. Z prośbą o potwierdzenie autentyczności. To jest ten najlepszy
najlepszy sposób. My pracujemy nad dodatkowymi mechanizmami, mamy kilka ciekawych pomysłów, jak możemy pomóc Wam czuć się bardziej bezpiecznie, ale to, co w tej chwili jest, to jest już wszystko, co można zrobić praktycznie i dodawanie jakichś dodatkowych elementów tak naprawdę nie zwiększa bezpieczeństwa, a jedynie utrudnia życie i no, nie powoduje, że możemy być bezpieczniejsi, bo zawsze najsłabszym ogniwem jesteśmy my sami, jako użytkownicy. Tak jest. Łukasz, mamy gościa. Tak. Mamy Monikę z fundacji. Myślę, że możemy ją zaprosić. I tym razem Monika Czarniecka. Żebyście wiedzieli, u nas w firmie jest dużo Łukaszy i dużo Monik. Także Monika, cześć, witaj. Powiedz, co takiego dzieje się w tej chwili w fundacji. Cześć, dajcie mi najpierw znać, czy mnie słychać. Dobrze? Tak, Słychać. Dobrze, super. Słuchajcie, ja chciałam dzisiaj przypomnieć o Radku, czyli aktualnym podopiecznym naszej fundacji, który bardzo potrzebuje naszej pomocy. Radek ma już 17 lat, a od dziecka jeszcze przez brak specjalistycznych badań w Polsce nie został do końca zdiagnozowany. Lekarze określili jedynie stopień jego niepełnosprawności intelektualnej i ruchowej. Natomiast to, co mu teraz najbardziej zagraża, jest to insulinooporność oraz stan przedcukrzycowy. I jeśli nie będzie z tym nic robił, to w wieku już 17 lat grozi mu niestety zawał. Jego mama niestety również ma problemy ze zdrowiem i w związku z tym nie może mu zapewnić odpowiedniej dawki ruchu, który jakby w jego przypadku jest kluczowy do tego, żeby zachował on zdrowie. I dlatego właśnie nasza fundacja zbiera teraz na specjalistyczny sprzęt, dzięki któremu będzie mógł on regularnie ćwiczyć i jakby zapewni mu to drogę do zdrowia. I chciałam przypomnieć, jak możecie naszą fundację i Radka aktualnie wspierać. Oczywiście przez KangaPay, wysyłając środki anonimowo na adres na blockchainie, również tradycyjnym przelewem bankowym. A jeśli ktoś z Was chciałby w zamian za wsparcie Radka otrzymać jakąś fizyczną rzecz, fizyczny gadżet, to chciałam przypomnieć, że w Kanga Shop są dostępne między innymi czapki i teraz zaproszę mojego pomocnika. To są takie szafki. Cała kwota z ich sprzedaży zostanie przekazana na rzecz fundacji i teraz aktualnie na właśnie rzecz Radka. Super, dziękujemy. I bardzo dziękuję w imieniu Radka i jego rodziny za dotychczasowe wpłaty i oczywiście z góry za wszystkie przyszłe, również te najmniejsze. I właśnie do tego Was bardzo zachęcam, żeby wpłacać nawet najmniejszą kwotę, bo ona nas przybliży do celu. Tak, dzięki Monika. Dziękujemy bardzo. Ja chciałem podziękować przede wszystkim tym wszystkim, którzy reagują na taką prośbę o pomoc. Ja widziałem ostatnio filmiki z fundacji, jak przyprowadzane są nagrody do tych, nie nagrody, tylko te pomoce do tych osób, które potrzebują tych rzeczy i radość, jaka tam jest olbrzymia. Karma wraca, pamiętajcie, tutaj takie hasło, ale nie filozoficznie, tylko tak na prosto. Ważne jest to, że pomagamy w ten sposób i to ja chcę to podkreślić. Pomagamy tym, którzy nie są może supermedialni, którzy nie są takimi, wiecie, influencerami, którzy potrafią tutaj rozdmuchać jakąś akcję. My pomagamy tym zwykłym ludziom, którzy naprawdę potrzebują pomocy, którzy może są trochę zagubieni w tym swoim problemie, którzy naprawdę nie mają już innych często możliwości. My takim osobom chcemy pomagać. Nie szukamy tutaj rozgłosu, nie zależy nam na tym, żeby to były wielkie kampanie zbierające miliony, tylko właśnie chcemy pomóc tym wszystkim, którzy no, zostali sami sobie. Tak. Zaraz po tym odcinku oczywiście wpłacę sam. Zachęcam wszystkich do tego, żeby to zrobili. Pokażmy, że krypto jest dużo dobrej siły. Bardzo ciekawy komentarz, widzę tutaj jeden się pojawił od Saula. Powiedz mi, jak byś to skomentował? Nie, to jest moja druga porażka po tym, że dałem się oskamować. Dostałem w prezencie od mojej żony nową maszynkę do golenia i miałem ustawić 6 mm, tam było napisane 6, ale nie zauważyłem, że przed 6 jest 0,6. No i wiesz, zaczynam
i się załamała. Moja żona jak mnie zobaczyła, powiedziała, że to chyba jakiś żart, więc wczoraj w ogóle miałem taki zamiar, żeby nie przychodzić do pracy, no ale trudno, ze wstydu jeszcze nikt nie umarł, mówi stara rzymska maksyma, tak mi się wydaje, także muszę jakoś z tym żyć. Za tydzień już będzie lepiej. Dokładnie, nie masz się co martwić, to wszystko odrasta, to jest... da radę. Dzięki, Łukasz, za dobre słowo. Ja chcę powiedzieć o jednym ciekawym wydarzeniu, o którym nie rozmawialiśmy tydzień temu. Otóż czy słyszałeś coś o Hamster Combat? Akurat o tym nie słyszałem. Nie słyszałeś. No. Otóż to jest taka klikanka, taka gra na Telegramie. Klikasz tam i troszeczkę niby symulacja prowadzenia giełdy kryptowalut. Jesteś CEO giełdy kryptowalut, klikasz. Dlaczego o tym mówię? 150 milionów użytkowników w najkrótszym chyba terminie, albo jeden z 3 najkrótszych terminów w historii świata. Tylu użytkowników ta gra pozyskała. Co ciekawe, mamy token Hamster Combat, który już jest na jednej giełdzie notowany, tak trochę nie na rynku spot, tylko na rynku OTC, to jest taki przedrynkowe notowania. No i ja tutaj chciałem się zapytać naszych widzów, czy chcieliby, żebyśmy również dodali do giełdy ten token. Robię to tak zupełnie bez konsultacji, na pełnym spontanie jak zwykle. Dajcie znać w komentarzach, czy ten token jest czymś, czym bylibyście zainteresowani, czy chcielibyście mieć takiego. To nie jest meme coin, ani to nie jest gamingowy do końca coin, ale no, nazwijmy po prostu ten token, czy chcielibyście, żeby był dodany do Kangi, napiszcie w komentarzu, dajcie nam znać, będziemy przeglądali, czy jesteście zainteresowani takimi tokenami. Omówimy to za tydzień na kolejnym kwadransie. Tak jest. Mam prośbę do kogoś ze studia, żeby wrzucić roadmapę trasy. Pewnie jeszcze puścimy pod koniec filmik, ale widzę, że tu się pojawiają takie pytania. Przypomnę, że pod koniec lipca objeżdżamy Polskę dookoła. Jest pytanie, czy... piękna plansza się tutaj pojawiła. Pięknie. To proszę, róbcie wszyscy w tej chwili screenshoty, bo naprawdę ładnie to wygląda. No i a propos nowości na Kandze, to Łukasz, będę chciał z tobą pogadać zaraz o zleceniach cyklicznych, ale pokażmy, jakie nowe tokeny się pojawią. Wiem, że mamy przygotowaną tutaj też piękną Tak, planszę. mamy trzy nowe listingi, mamy ojejku, to jest Shrapnel, jeden na sieci Avalanche, Ondo na sieci Ethereum i Park na sieci Solana. Także widzicie, że już ta multi-chainowość na Kandze zagościła się w 100%. 9 lipca, czyli dzisiaj startują notowania Shrapnela. Jutro, następnego dnia zaczyna się listing Ondo, a 2 tygodnie później mamy Parcel. Kurczę, jak to się czyta? Tak, ale to chyba było 2 tygodnie wcześniej, tak mi się wydaje. Przepraszam, tak, 2 tygodnie wcześniej był start notowania Parcel i to są nowe rynki, które działają na Kandze ten park 2 tygodnie, a Shrap dzisiaj, Ondo jutro. Zapraszamy. Super jest to, że po pierwsze notowane są do mega złotówki, co oznacza, że prawdopodobnie niedługo znajdziemy je również w lokalsów i w kantorach, ale również to, że to jest właśnie multi-blockchainowe podejście. Każdy z tych tokenów na innym blockchainie. Pogadajmy chwilę o zleceniach cyklicznych. To jest funkcjonalność na Kandze, którą w tej chwili zaczynamy na nowo promować. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy fanami DCA i różne giełdy mają coś takiego jak zlecenie cykliczne, natomiast wydaje mi się, że Kanga ma jedną rzecz bardzo unikalną, mianowicie taką, a może najpierw przypomnijmy, co są te zlecenia cykliczne. Tak, zlecenia cykliczne to są takie zlecenia, które możemy złożyć raz, a one będą powtarzane ileś razy. Podajemy, że na przykład chcemy kupować bitcoina o wartości 100 zł przez najbliższe, 100 zleceń składać co godzinę. Albo codziennie, co 24 godziny, tak. Albo co tydzień. Na Kandze tych przedziałów czasowych jest dużo do wyboru. Kto z tego korzysta? No właśnie ten, kto wierzy w strategię DCA, czyli uśrednionego zakupu. Chociaż na Kandze możliwość jest również wyprzedawania. Oczywiście. Cykliczne wyprzedaże. I teraz dlaczego mówimy o tym, że to jest ważne?
Wiecie, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w eksperymentach, które pokazujemy, wychodzi na to, że ci, kto stosują strategię DCA, oni po prostu nie tracą na rynku krypto. Oczywiście mówimy o kluczowych kryptowalutach. Ci, co tradują, czyli szukają tego dołka, żeby sprzedać na górce, czasami zdarza się, że mają duże sukcesy, ale generalnie nasze doświadczenie jest takie, że jeżeli komuś się nawet udało znaleźć dołek i później górkę, to się zdarza raz, a później okazuje idzie w drugą stronę. Przy strategii DCA nie martwisz się. Tak, ja znajduję nie dołek i górkę, tylko górkę i dołek. Nie, bo to się nazywa negatyw. Podejście takie dokładnie ten sygnał. No, mi to nie działa faktycznie. Ja uważam, że DCA jest takim najbezpieczniejszym, najhigieniczniejszym sposobem zakupu kryptowalut. Nawet jeżeli zdarzało mi się kupować większą ilość kryptowalut, to też robiłem to przy pomocy DCA, a po prostu kupowałem nie co tydzień za 1000 zł, tylko kupowałem na przykład co godzinę albo co 20 minut. Tak? To też jest bardzo, bardzo wygodne, ale jest jedna bardzo ważna cecha naszych zleceń. No właśnie. Otóż my postanowiliśmy być bardziej otwarci dla każdego, nie tylko dla tych, co kupują za 1000 zł. Ale właśnie u nas te zlecenia mogą być naprawdę na nieduże kwoty. Mówimy tutaj o kilku złotych nawet, nie wiem, 3, 4, 5 zł, pojedyncze zlecenie możemy składać przy pomocy tego DCA i to jest, myślę, sposób na to, żeby te osoby, które nie mają albo nie chcą na razie ryzykować dużymi kwotami, mają 50 zł albo 100 zł. Zabawcie się, ustawcie sobie zlecenia cykliczne, popróbujcie, zobaczcie jak to działa, na przykład na rynku Dodge'a możemy coś takiego zrobić. Minimalne zlecenie, które w tej chwili oczekujemy, to jest około 2 zł, czyli powiedzmy sobie szczerze, nic. No. Tak, no nic, tak, jakoś to dźwigniemy, no nie? W porównaniu do innych giełd tutaj naprawdę jesteśmy, tak jak powiedziałeś, bardzo otwarci dla tych, którzy chcą na razie rozpocząć z małymi kwotami. No, to prawda. A jeżeli chcecie wejść na giełdę Kanga, no to bardzo dobrym sposobem na to, żeby mieć pierwsze środki na Kandze, za które możemy kupować na przykład Dodge'a, to jest oczywiście usługa peer-to-peer. I tutaj muszę powiedzieć o dwóch sprawach. Po pierwsze, właśnie. Miałem potrzebę ostatnio sprzedania trochę omega złotówek, nic wielkiego, kilkaset złotych. I udało mi się to zrobić przez peer-to-peer. I po prostu byłem przeszczęśliwy. Działałem jako operator tutaj i było naprawdę bardzo fajnie, a potem działałem również jako klient i to też było bardzo fajne, także zachęcam do tej usługi. Ale mówię o tym, pozdrawiam tych wszystkich, z którymi zrobiłem transakcje, ale mówię o tym, ponieważ wprowadzamy nową formę zakupu. W tej chwili promocyjnie na sieci peer-to-peer będzie można również kupować bezpośrednio USDT. Tak, i to się zaczyna dzisiaj. Pierwsi operatorzy rozpoczynają już swoją działalność, więc mamy 2 komunikaty. Po pierwsze, jeżeli chciałbyś przetestować i kupić albo sprzedać jako użytkownik po prostu USDT, no to dzisiaj powinna pojawić się taka możliwość, ale druga rzecz, szukamy operatorów. Zarówno do bycia operatorem peer-to-peer omega złotówkowego, jak i USDT. Tutaj zawsze jest stała prowizja, niezłe pieniądze w mojej ocenie, które zarabiają właśnie ci, którzy są operatorami. Operatorem może zostać każdy, zgłoś się do nas, a customer service przeprowadzi cię i wszystko ci wyjaśni. To jest faktycznie usługa, która nam się tutaj rozwija. Także uważam, to jest bardzo ważne. Bycie operatorem oznacza, że jesteś zainteresowany tym, żeby sprzedać albo kupić omega złotówkę, omega euro, omega dolara albo USDT i to jest właśnie ta nowość. Za złotówki, dolary, euro ty wybierasz, jakie transakcje cię interesują, jakimi kanałami płatności jesteś zainteresowany, czy blikiem, czy przelewem bankowym. To jest bezpieczna, pewna i legalna transakcja. I pojawi się również dzisiaj nowy kanał, trochę kontrowersyjny, ale jednak się pojawia. Tak. Mówimy jego nazwę tak publicznie? Myślę, że możemy, że tam ci się nie domyślą. Powiem tak, kanał jest rewolucyjny, umożliwia rewolucyjne wpłacanie fiatów i wypłacanie właśnie dla operatorów peer-to-peer i tych, którzy korzystają z peer-to-peer. Zachęcamy i czekamy na kontakt z customer supportem. Jeżeli jesteście zainteresowani, dajcie znać. Tutaj Maciek Tomczyk napisał, że w Białymstoku będzie, przypomnę, Maciej Tomczyk, czyli lider kryptoekipy, no bo zapomniałem o tym dodać, że staramy się na każde wydarzenie w ramach Kanga On Tour przyciągnąć jakiegoś influencera. Także
może ktoś będzie chciał objechać z nami całą Polskę. Wow. Zapraszamy. Powinniśmy jakiś taki token rozdawać, NFT na każdym, a potem jak ktoś ma wszystkie te NFT-ki, coś zorganizować. Dobry pomysł, Łukasz, musisz to przemyśleć, myśleć i wdrożyć, ale pomysł jak najbardziej okej. Justin Shine, czyli człowiek, który stoi za Tronem, powiedział, że pracuje w tej chwili nad tym, żeby po Tronie można było przesyłać stablecoiny za zupełne zero, czyli za darmo. To jest to. I w ogóle wtedy, jak lała się krew na rynku, moja obserwacja była taka, że Tron się bronił. Co ciekawe, no nie, na początku tego roku on trochę nas zawodził, ale teraz trochę zaskakuje. W ogóle zaczyna, moim zdaniem, ten świat krypto zaczyna tak pomału się porządkować. To znaczy wiele projektów, które były interesujące, one troszeczkę odchodzą w zapomnienie i to dobrze, bo ma te inne projekty starsze, ale już takie okrzepłe i silne, mogą się troszeczkę rozepchać na rynku. Uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra tendencja i już widać, że Tron, że Solana zaczyna być już taką stabilną, Cardano i kilka innych, które do tej pory były tak troszeczkę egzotycznie traktowane, ale tutaj bardzo dobrym kierunku idziemy. No Tron jest najpopularniejszą siecią do przesyłania stablecoinów. Tak, no 50 miliardów Tethera znajduje się na Tronie, czyli największa podaż. Także myślę sobie, że to jest bardzo ciekawe. Co ciekawe, gdzieś znalazłem też taką informację, że Shine zapowiada, że to nie tylko będzie na Tronie, że on chce wdrożyć na Ethereum. Ja się zastanawiam, jak on zamierza to zrobić, to żeby można było przesyłać za darmo stablecoiny. Może będzie dorzucał, dopłacał. Tutaj jedno bardzo ciekawe pytanie pojawiło się i teraz uwaga, mówię do całego działu IT i analizy i rozwoju produktu Kangi. Tutaj Robert Bączek pyta, czy na Kanga można pożyczyć krypto pod zastaw stablecoinów? Pożyczyć stablecoiny pod zastaw krypto możemy. Z tego co wiem, tam nawet ostatnio pojawiła się jakaś pula dostępnych środków, więc zachęcam do tego. Czy w drugą stronę będzie można? Robercie, tak, pracujemy nad tym, będzie taka usługa, bądź z nami i mówię teraz nie tylko do Ciebie, ale do wszystkich, to jest dobry moment, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybuj, dzwoneczek, żeby informacje na temat tego, co się dzieje na Kandze, nie umknęły Wam i żebyście byli jednymi z pierwszych, którzy będziecie mieli do nich dostęp. I tak, i Łukasz, mamy jeszcze 2 ogłoszenia dotyczące Kangi. Jedno z nich to konkurs. Tak. Więc nieustający konkurs, o tym konkursie mówisz? Tak, o tym będę chciał powiedzieć, ale jeszcze wcześniej mam jeszcze inne ogłoszenie, więc czy ty masz coś do dodania? Nie, myślę, że minął właśnie 4. kwadrans i chyba pora zmierzać ku końcowi, czyli ogłosić wyniki naszego nieustającego konkursu. Tak, ale zanim ogłoszę, to jeszcze tutaj zostałem poproszony o to, żeby zrobić reklamę naszego sklepu. Uwaga, ostatnie udostępnienie ekranu na dzisiaj. Share screen. Uwaga, zestaw tutaj jest damski, ale również możesz znaleźć męski zestaw KNF, bardzo ważne, możesz kupić w Kanga Shopie. To jest koszulka, to jest torba i kubeczek. Taki w sam raz na wakacje, jeżeli jedziesz do Mielna, do Koszalina, do Kołobrzegu, czy gdziekolwiek indziej, musisz taki zestawik mieć, tak, do chałup, to tam akurat bez koszulki, ale zestaw KNF, damski, męski. Przypominam, że wszyscy ci, którzy płacą Kanga Payem tutaj na naszym Kanga Shopie, mają 15% zniżki, także za ciężkie słowo dla mnie. Spieszmy się. Szykujcie się, rozpędzajcie się i kupujcie. I to koniec tutaj lokowania produktu. No i Łukasz, gdybyś mógł przypomnieć zasady konkursu, a ja przygotuję się a propos zwycięzcy. Mamy nieustający konkurs dla każdego, kto potrafi w mazaki, pisaki, linie i fale, Eliota nie tylko. Czyli jeżeli potraficie przeprowadzać analizę techniczną, a może po prostu macie dobrą wiedzę i dokładnie umiecie w głowie wyliczyć, jaki będzie kurs Bitcoina za 7 dni, czyli w przyszły wtorek o godzinie 9 rano na rynku Bitcoin do USDT na Kandze. Jeżeli potraficie to zrobić, pokażcie, że jesteście w tym najlepsi i dajcie teraz komentarz #kwadrans z Kangą 210 i potem cenę w dolarach, jaką uważacie, że Bitcoin będzie miał. Ta osoba, która będzie najbliżej, która okaże się najlepszym specjalistą i najlepszym analizatorem technicznym na przykład. To brzmi jakbyś mówił o jakiejś radzieckiej maszynie, no ale mów dalej.
Więc jeżeli ta osoba, która będzie najbliżej tej ceny właściwej, ta osoba wygrywa i uwaga, pomylić się można tylko o $25. To jest nasza górna granica błędu, czyli jeżeli nie będzie lepszej oferty niż bliżej niż $25, to nagroda przechodzi na następny tydzień. A jaka to nagroda? To jest 10, to jest ilość Kang, którą wyliczamy według wzoru 10% łapek w górę, także teraz wszyscy po prostu klikamy łapki w górę, a nawet jak nie bierzesz udziału w tym konkursie, to kliknij łapkę w górę, no bo przecież to jest dobry znak. Ale jest jedno wyjście, żeby zwiększyć sobie limit, no bo $25 okazuje się, że przy tej cenie to jest już tak trochę czasami trudno. Zwłaszcza przy tak coraz spadającej sile nabywczej dolara, także tutaj zwiększamy to do 100. Do 100, ale co trzeba zrobić, żeby mieć 100? Trzeba napisać drugi komentarz. Jeżeli oprócz komentarza z udziałem w konkursie napiszecie jeszcze drugi komentarz, to wasz limit błędu zwiększa się do $100 i będziecie brani nawet pod uwagę, jeżeli ten błąd będzie właśnie wynosił $70-80. Można jeszcze dostać dodatkową nagrodę. Wystarczy, że oprócz tego, że weźmiecie udział w konkursie i wygracie, to udostępnicie ten materiał komuś innemu, czyli kliknijcie klawisz share i udostępnicie innym. I wtedy dorzucamy do puli jeszcze 20 tokenów KNG. I uwaga, mamy zwycięzcę. Mamy zwycięzcę, brawo. Tak, zwycięzca wygrywa 55,7 tokenów KNG i tym zwycięzcą jest Tomek 4762. Tomek 4762. Gratulujemy i zapraszamy do najbliższej kolektury, żeby odebrać nagrodę, czyli do naszego customer service. Jesteśmy wzruszeni i dumni. No i co, Łukasz? Chyba okrzyki. Ja już raz zawołałem, więc teraz powiem, uwaga, inaczej. KNF, Kanga na fali, to jest dzisiejsze zawołanie. W związku z tym, co sprzedajemy, a ja w takim razie powiem, że używaj odważnie albo odpowiedzialnie Kangi i kryptowalut, czyli w skrócie UOKiK. I tymi pozdrowieniami Was żegnamy. Proszę skomentujcie ten odcinek w komentarzu w skali od 1 do 6. Bum! Słyszymy się w sobotę. Hej! Cześć! We are Kanga, beyond crypto.